Bonjour, je vous fais une petite vidéo pour vous présenter cet aspirateur à laveur de la marque Roborock. Il s'agit du modèle F25 LT. Alors il est doté justement d'un manche qui permet de le manier. Franchement, je le trouve plutôt maniable. Il est très maniable même. Alors il est doté de 3 boutons là ici. Voilà, c'est des boutons de contrôle qui sont intégrés directement sur le manche. Alors nous avons le premier bouton, ça sera pour nous avons celui pour allumer et éteindre. Nous avons celui justement pour changer de mode parmi les plusieurs modes dont il est doté. Et nous avons un mode aussi justement pour le système d'auto-nettoyage, voilà, d'auto-nettoyage du rouleau brosse là ici, là, qui se situe à l'intérieur, voilà. Alors ici nous avons un écran justement permettant d'afficher le mode actuel, voilà le mode utilisé. Voilà, il est doté d'un haut-parleur à l'arrière, se situant à l'arrière là ici. Alors ce haut-parleur justement il restituera une voix qui permettra justement de notifier lorsqu'il sera nécessaire de vider le bac de récupération d'eau usagée. Voilà. Alors ce bac il se situe ici, voilà, là. Il faudra justement tirer sur la petite tirette en appuyant sur le bouton simultanément. Nous avons justement un filtre là, voilà. Un filtre à ce niveau-là. Un filtre, il est changeable. Alors, il est fourni avec un filtre supplémentaire. C'est plutôt bien. Alors, pour le remplacer, il faudra tirer sur cette petite languette là, ici. Voilà, tout simplement. Et ensuite, il faudra bien le replacer. Alors, pour l'ouvrir, ce réservoir, il faudra, voilà, on voit ici là sur le dessus, il faudra maintenir le dessus et le bac bien sûr à la verticale au risque de tout renverser par terre. Voilà, faut faire attention de ne pas renverser l'eau usagée. Faut bien le maintenir à la verticale. Et ensuite on tire le dessus, on vide dans les eaux usagées tout simplement. Voilà. Alors pour le replacer, il faudra le placer un petit peu en biais comme ceci. Voilà, là. Et il faut y aller doucement. Voilà, on n'a pas besoin de forcer. Et on appuie jusqu'à entendre un clic tout simplement. Voilà. Là, ici, c'est le réservoir à eau propre, au niveau justement de la tête, là, ici, de lavage. Alors, pour le retirer, il faudra appuyer sur le petit bouton ici et retirer vers le haut, tout doucement. Voilà. Nous avons justement ici un bouchon de remplissage d'eau. Alors, il est fourni avec un concentré, un produit concentré qu'il faudra diluer avec l'eau. Alors, il est recommandé justement d'y mettre un quart de bouchon. Alors je vais vous montrer le produit, il est là. Voilà, c'est celui-ci, un flacon de 200 ml. Voilà. Voilà, on remplit un quart de bouchon, on va dire presque un fond, quoi. Et ensuite le reste, alors moi je recommande personnellement de le remplir à la fin. C'est-à-dire qu'on remplit d'abord le réservoir d'eau ici, par là, voilà, avec l'eau. Ensuite on laisse un petit espace justement pour pouvoir mettre le produit. Sinon, pourquoi je recommande cela? Parce que si on mettait justement le produit avant, ça risquerait de mousser. Voilà, ça m'est arrivé, je le dis. Donc, voilà, ça va mousser et forcément, on ne pourra pas remplir le réservoir à son niveau maximum. Voilà. Ensuite, on s'assure de bien refermer, comme ceci. Voilà, on appuie doucement. Voilà. Et voilà, donc pour le replacer, on le met, on le pose et on entend un clic, voilà, tout simplement. Alors ici se situe justement, alors je vais le retirer, ici se situe le rouleau brosse. Alors pour le retirer, on peut très bien aussi le retirer, soit pour le remplacer ou pour le nettoyer manuellement. Voilà, on tire cette languette et on retire comme ceci, voilà. Et ensuite pour le replacer, clac, on le met, voilà, et on s'assure qu'il soit embuté, tout simplement. Voilà, alors il est fourni avec une base de recharge, justement, qu'il faudra brancher, raccorder avec un câble, qu'il faudra raccorder à une prise secteur. Voilà. Alors lorsqu'on posera en recharge le balai laveur, on pourra très bien appuyer justement sur le bouton d'auto-nettoyage. Alors, on peut configurer la langue, voilà, parce que il est doté d'un haut-parleur, comme je l'ai dit, voilà, un haut-parleur qui est pas à la base, voilà, moi, il n'était pas traduit en français. Donc, pour cela, il faudra rester appuyé simultanément sur les deux boutons, le bouton de sélection de mode et le bouton du système d'auto-nettoyage. Mais pour cela, il faudra l'allumer. Voilà, hop, voilà, on appuie et on le met en pause et ensuite, on appuie sur les deux boutons simultanément et on va entendre une voix. Voilà, lorsqu'on entend une voix, bon moi il est déjà configuré, lorsqu'on entend une voix, on appuie sur le bouton jusqu'à sélectionner la voix désirée, pardon.
Voilà. Ensuite, là, je vais vous en faire un essai. Voilà, on appuie avec le pied, histoire de libérer justement l'articulation. Hein. Voilà, ça tombe bien parce que nous avons fait tomber de la sauce là-bas. Donc, on appuie sur le mode. Alors, je vais vous montrer les modes. On peut très bien les entendre. Hein. Alors, vous voyez? Mode max. Mode max. Mode écho. Voilà, via un appui simple, hein, on change de mode. Mode éponge. Alors, mode max, mode écho, mode éponge. Mode auto. Mode automatique, voilà. C'est-à-dire en mode automatique, il adaptera automatiquement la puissance en fonction de la saleté détectée, quoi. Hein. Voilà. Hop, voilà. Et après, on appuie sur le bouton pour démarrer, tout simplement. Mode auto. On va nettoyer ça. Génial, hein. Franchement. C'est vraiment enfantin, quoi. Hein. C'est très très facile à passer. Hein. En tout cas, ça me facilite beaucoup, moi, dans mon ménage. Hein. Voilà, moi et mon épouse, franchement, on en est content. Pour le moment, en espérant justement qu'il résistera dans le temps. Mais franchement, pour le moment, rien à dire. Hein. On en est très content même. Hein. Voilà. On voit très bien. Hein. Voilà que ça passe tout. Hein. Hop, vous voyez, le sol du brille là. Génial. Voilà, hop, on voit très bien, il n'y a absolument plus rien. Voilà, voilà. J'espère que cette vidéo vous aura été utile. Je vous remercie de l'avoir visionnée. Alors, une dernière recommandation, il est fourni avec une notice multilingue et traduite en français. Je recommande fortement de la lire avant toute utilisation afin de l'utiliser comme il se doit. Voilà. Je vous remercie d'avoir visionné cette vidéo. Merci. Mode auto. Mode max. Mode écho. Mode écho. Mode auto. Mode max.
First model. Seco model. Light model. Auto model. Night model.
Ajudante, olha. Minha ajudantezinha que me ajuda a limpar a casa. Já aspirei a casa. Agora eu botei ela para lavar pra sozinha. Fez a cheiro, hein? Quando apro il tappo perde acqua. La guarnizione, la vedi che la guarnizione che sbuccia? Mi resta l'acqua nella guarnizione.